Lanjut lagi, coba kita akan pasangkan fast connector untuk kabel 2 core ini yang udah kita modifikasi. Di sini posisinya satu kabel ini akan bercabang dua, memanfaatkan kulit dari fiber optik yang sudah tidak terpakai. Disarankan sih yang saya gunakan ini yang ada tulisan Telkomnya ya. Ini lebih gampang untuk ngeluarin kabel inti yang ada di dalamnya. Karena beda merek itu beda kesulitannya. Ada yang keras. Jangankan ketika masukkan kabel yang baru, ketika menarik kabel sisa yang ada di dalam aja itu keras. Itu yang benar-benar harus diperhatikan. Ada itu nggak? Fast connector, mana fast connector? Nah, untuk awalnya itu sama seperti kita memasang fast connector untuk satu core ya. Kita awali dengan yang warna orange dulu ya, yang warna orange. Kita tarik dulu. Nah, ini jangan sampai kotor ya, di sini masih ada sisa kulit. Karena kalau masih ada sisa kulit itu suka ke bawah sampai ke fast connector, dan kalau misalkan kita tarik dia akan tertinggal di dalam. Untuk kulit-kulitnya ini ketika kita pasangkan kembali, resikonya di ujung atau pertemuan antara kaca dengan kaca ini terhalang, yang ujung-ujungnya redamannya pasti besar. Oke, ini kita pakai ini dulu ya, clipper dulu. Ini udah pada paham lah, di video-video tutorial lain juga banyak ya cara untuk memasang atau memotong menggunakan cleaver. Jadi dipastikan lurus dulu, pastikan lurus posisinya. Ini kameranya nggak kelihatan ya, nanti coba silahkan cek di video yang lain ya. Untuk pemasangan cleaver itu banyak ya yang sudah mengupload. Jangan sampai miring, intinya jangan sampai miring aja. Kalau miring dia akan tidak maksimal. Karena kita di sini langsung berkaitan dengan output sinar. Oke, udah jadi. Kelihatannya kurang sih, coba kita tes dulu aja. Dan saya salah aturan, ini dulu ini dimasukin. Resiko ujungnya ini retak tabrakan dengan tutup ini. Benar kurang nih, udah dikupas dikit lagi. Kasih lengkungan sedikit aja, kasih lengkungan sedikit ya. Kalau udah kayak gini, ini posisinya kasih lengkungan sedikit, maaf kameranya agak kurang. Terus kita tutup.
sama aja ya kayak yang video yang lainnya ya, tinggal dikunci. Dan terakhir kita pasangkan untuk locknya. Nah tinggal yang satu lagi. Ingat harus bersih, jangan sampai ada sisa kulit yang masih menempel. Bahaya. Ujung-ujungnya dikerjain bolak-balik naik turun tangga. Oke, kita potong dengan clipper. Jangan sampai lupa dilurusin dulu posisinya, jangan miring. Kalau udah yakin lurus, tutup. Oke, jadi ini kita tinggal masukkan aja lagi sama. Nah, salah lagi. Ini nih. Seharusnya ini lebih duluan masuk ya. Agak beresiko kalau kita masukkan setelah pemotongan dengan cleaver. Karena ujung yang udah rata nanti bisa jadi retak lagi. Oke, sama aja kayak tadi ya prosesnya. Oke. Biasanya kalau yang udah biasa masukin kayak gini nih udah nggak usah pakai laser lagi untuk tes, jadi langsung nanti pakai OPM aja. Oke, udah jadi posisinya. Ini kabel 2 core yang udah kita split jadi 2 dan tanpa menggunakan solasi untuk ini apa namanya, melindungi kabel yang ada di dalamnya. Jadi langsung kita menggunakan kulit fiber yang bekas.